Zani a Thuamvum kidona vai update tawm bawl ni. Hih Thuamvum kidona panin ah PDF Zoland panin ah Tang Kam Lian Pau, Pau Tawng in ah a nuntakna hong beisan hi. Amah pen William Kha Se Se in ah lamkal panin ah a nuntakna hong beisan hi. Kidona ah PDF Zoland in ah a buluah khit tak ciangin ah Kawlpi panin ah Mi-37 vanleng tawh khatvei hong kapto hi. PDF Zoland ten galvan honpi khat puak in ah a hingtangin mi 11 bang hong hing mat uh hi. PDF Zoland in a zawhna uh lungdamna kipak in ah thau lawn ziahziah in gualzawhna lan khai uh hi.